بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, къызардашлар, ватандашлар, къутлайман сизин шу сыйлы болгъан уьстюбюздеги Рамазан ай булан. Я Аллагь, бу Рамазан ай бары да этилинеген садагъалар болсун, шунда йимик тутулагъан оразаланы, къылынагъан намазланы, гьар яхшы амалланы Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Йылдан йылгъа да эсен-аман, савлукъ, саламатлыкъ булан етишмеге бизге де, бары да умметге де Аллагь насип этсин. Бугюнгю тема, сегодняшняя тема, раз здесь собрались не все люди, которые понимают на кумыкском языке, Амзамат, если ты разрешишь, я продолжу на кумыкском языке. Если считаете, а. Ну, давай, раз шатёр называется кумыкским, я продолжу. Вот. Посвящена семье. Ожакъ. Семья состоит из родителей и детей. Гетген йыл 6-чы февралда бизин дин къардашларыбызгъа Турцияда, Сирияда стихийный бедствие болуп, ер тербенип, кёп адам гьалек болду. Шонда биринчи гюнлерден башлап фонд Солтанмут ортакъчылыкъ этди шонда болагъан кёмек этмеге. Шонда эсгерилеген кёбюсю яшлар ата-анасын тас этген ожакъланы къаршы болдукъ. Етим къалгъан яшлар булан, атасы да, анасы да ер тербенип оьлюп, яшлары булан сёйлемеге тюшдю. Шо бир гечеден болду шонда Турцияда, Сирияда. Шо къыйынлыкъ. Ата-ананы умуту ожакъда яшлар бола. Яшлар орнап, оьсюп, шоланы яхшылыкъ гюнлерин гёрюп, шолар наслу оьзлер дюньядан гетген сонг, динин де, тилин де унутмайлы, адабиятын да унутмайлы, шо узатмакъны гьайын эте ата-ана. Яшланы аркъа таяву бола ата-ана. Шолай бек къыйын масъала булан биз ёлукъдукъ. Шолай таяву ата-ана дюньядан гетип, яшлар къалып. Бир-бир ожакълагъа ёлукъдукъ. Ата-ана сав къалып, яшлары 3 яш, 5 яш, ожакъдагъы бары да яшлары оьлюп, ата-анасы къалып, шолай къыйынлыкъдагъы ожакълагъа ёлукъма тюшдю. Шо бир гечеден болду. 23-нчю йыл 6-чы февралда. Бу йыл 7-чи октябрда, 23-нчю йыл 7-чи октябрда, гьали 6 ай битип бара. Шо пашман иш Палестинада, сектор Гъаззада гьар гюн, гьар гече бир-бир ожакълар ата-анасын тас эте, шо аркъа таявун, бир-бир ожакълар. У него ординатура была. 200 тысяч работает. У него нет. Он оьзлени умут этген не тот человек, который должен был это делать, но он авлетлерин тас эте. Деньги дал. Такой человек. Но إنا لله وإنا إليه راجعون. Земляк приехал. Кадир зовут. Кадир, хочу вас познакомить. Он нас познакомил. Я Биз бир жума алда Мисирде эдик. Шонда 4 гюн, Я туда пришёл. 2 гюн ожакъланы чакъырып, Гъаззадан гелген, ифтар япдыкъ. 2 гюн охувчуланы, студентлени. В какой-то момент я понял, что это мой человек. Ожакълары булан гелгенлери булан лакъыр этсенг, эсибизге геледи, гьали шулардан къыйын адам ёкъдур дюньяда деп. Неге тюгюл, шо ожакъланы яшлары оьлюп, оьзлер сав къалып, къачып чыкъгъан. Такой чистый, спокойный, без суеты. Каирге миллиондан да артыкъ чыгъып болмайгъан халкъ да бар, онда границагъа гелип къамалгъан. Артындагъы гюн студентлер булан лакъыр этмеге башлагъанда, биз эсибизге геледи, агьлюлеге бек къыйындыр деп. Сонг биз шо охувчуланы оьзлер аркъа таяву ата-анасын тас этген охувчулар булан лакъыр этгенде, биринден бири авур намус тюшген бизин дин къардашларыбызгъа, къызардашларыбызгъа. Шону унутма ярамай. Унутмайлы, не этебиз? Иншааллагь, дуалар биринчи гюнден башлап этип де турабыз. Дагъы да этербиз, иншааллагь. Шо бизин гележек яшавубузгъа, мени эсиме геле, шунда кёп ожакълар бар, ёкълар эшитедир. Эргишилени умутлары бар буса, дюньяда кёп ишлер этмеге, шоланы гёзюню алдына алса, шо бу сагьат болуп турагъан четимликлени Гъаззадагъы, шо умутлары бираз аз болуп, ахыратгъа юреклери бакъмакъ болур. Къатынгишилени кёп бола эрлеге бираз талаплары, бизин яшавубуз яхшы тюгюл, яман. Оьзлерден яхшы яшайгъанлагъа къарап, обуз ёкъ, бубуз ёкъ деп кёп претензиялары бола. Шо Гъаззадагъы проблеманы биз телевизордан къарап къойма герек тюгюлбюз, телефонлардан къарап къойма герек тюгюлбюз. Шондагъы иш, муна мен сизге муна юрекден айта тураман, шондагъы иш, валлагьи, дагъы дюнья яралгъанлы шо къыйынлыкъгъа инсанлар бир заманда да тюшмегендир десе де ялгъан болмас. Шо муна февральда 6-нчы бир гечеден шо къыйынлыкъ болгъан эди. Шунда гьар гече шо ер тербенегенде йимик бомбалар атылынып тура. Шо гьар гече шонда биревлени яшлары оьле, биревлени атасы, анасы оьле. Шо олар уже ойлашмай, уьйлерини гьакъындан ойлашмай, олар ойлашмай, уьйлени ичиндеги мебелни гьакъындан ойлашмай. Шолар кёбюсю шондагъы халкъны тангалагъы гюнюнде ойлашмай. Бугюн шо яшамакъ учун рызкъы къайдан табабыз деп шону ойлаша кёбюсю. Аллагь гёрсетмесин бизин умметге, савлай дюньядагъы башгъа умметлер болсун, башгъа халкъ болсун, гьатта гьайванлагъа да шолар болуп, шолагъа болуп турагъан къыйынлыкъны дагъы Аллагьу Таала биревге де дюньяда гёрсетмесин, я Аллагь. Сизге чакъырывум, къардашларым, къызардашларым, шу пашман затны эсгердим, менден гечип къоюгъуз, я Аллагь, Аллагь да гечсин. Но юреклерибиз толгъан шондагъы къыйынлыкъ булан. Бизге шо Аллагьу Таала, озокъда, Къуранда Аллагьу Таала айтма да айта, биз сизин яратмагъанбыз оьзюгер къуллукъ этсин деп тюгюл эсе, ибадат этсин деп тюгюл эсе деп. Но биз шону, шо аятланы охуйгъанда эсибизге геле, я, яшав да бар чы, дюнья да бар, ожакъ бар, дагъы да башгъа ибадатдан къайры. Амма болса да ибадатны байлап болабыз биз динибизге. Али асгьабгъа алайгьиссалам, разияллагьу ангьу, сорагъанда, сиз къачан, нечакъы ибадат этесиз суткада деп, о жавап берген, 24 сагьат деген. Сиз юхламаймысыз, ашамаймысыз, ишлемеймисиз деп сорагъанда, шо тургъандан башлап юхудан ятгъынчагъа юхламагъа этеген дуаларындан, ишлейген ишин де байлап ахыратгъа, Аллагь учун, семьяны сакъламакъ учун, гьар бир этеген ишин динге байласа, Аллагь шону савлай гюнюн ибадатгъа айландыра. Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге Биринчи – иман, экинчи – савлукъ, саламатлыкъ. Шу дин къардашларыбызгъа тюшген къыйынлыкъланы унутмайлы, шолагъа болагъан кюйде дуа булан да ва башгъа затлар булан да кёмеклешмеге. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.